Laisiangthou tungtawnin a Pathian thu i ngaikhe di. Joshua bung 1-na tang 3-na. Mosi ka hilh tak bangin, nang leh Israel mi tengteng, huai gam na tot ding uh a pumin ka hon pe ta hi. Toupa'n a thu i tan in vualzawl hen. I thugen patna dingin a tangthu khat ah pan leng ka chi a. Papi khat gamlak a hong vak a. Gam a hong vakna chu vangphathuai tak mai in a khuaibu lian mahmah khat a hon tuak a. A mi leng a tam mahmah mai a, huchih lai in a papi pa'n a khuaibu a hon en a. A lungsim a hong kilang chu hiai ve. Hiai khuai a mi hichituk a tam, a bu hichituk a lian. Va sukha in a hiai khuaite'n a hon deh mai zen leh uh, ka hing mahmah ding hia chi'n a lauhna toh kidim in a, a thil muh tungtawnin amah thawmhauna lian tak mai hon nei in a, kintak in a, a pil theite a dingin a kihep hun hi chi'n a, a taikhiaksan ahi. Huchiin huai nung ah papi dang khat a hong vak nawn a. Huai mipa'n leng a muh kibang in a, huai khuaibu mah a hong mu nawn ahi. Hiai khuai a mi tam in a mai zen e, a khak lian in a mai zen e, la bang i zenzen leng a zu tampi om ding a, huai khuaizute tungtawn a sum tampi mu ding hi nga chi'n a, a thil muh tungtawnin a kithalawpna aman a hon nei a, huchiin a khuaibu la dingin a hong kisa, kal a hon suan ahi. Huai khuai a hon hal a, huchiin a a bu a hon la a, khuaizute tungtawnin a sum tampi a hon mu ahi. Hiai tangthu akipan a ka gen nop chu, banghiam i thil muhte tungtawnin a, Pathian in a nang muh, kei muh a kibang a hon lak a, huchih tungtawnin a, tuate la a hamphatpih dingin a kal i suan ngam diam? Tuni a i thupi ding ahihleh, na sikna chiangchiang kon pe ding chi ahi. Toupa thuchiam tungtawnin, Joshua kiangah Toupa'n a gen a, na sikna chiangchiang ka hon pe ding a chi ahi. Hiai thuchiam Toupa'n a Joshua kiangah a piak lai in a, a lutna ding mun tuh mite lunglelhna sa ahi. Numbers bung 13-na tang 31 ah chiantakin a kimu a. Huai ah Mosi makaihna nuai ah Pathian in a gamchiam lut dingin a Israelte a samkhia a. Huchiin a enkhetu ding nam 12-te lak akipanin a mi 12 a hon telkhia a. Huai ah tuh Joshua leh Kaleb leng a tel uh ahi. Enkhetute report tungtawnin a Mosi a hong lunglel a, huchiin a gamchiam lam ah kalsuan lut ngam talou in a, a hong nungkik maimah a, huchiin a gamdai ah kum 40 a hong vakvai uh ahi. Huai vakvaihna a telte lak ah khat tuh Joshua ahi. Huchiin Mosi a hong sih tak chiangin a Pathian in Joshua liangko ah mohpuakna a hon pia a, a thupiak chu hiai. Nang Israel mite Jordan lui kanpih inla, gamchiam luah dingin a kisa in, na sikna chiangchiang ka hon pe ding a chi. Tuabang hun ah Joshua ki en ding a. Hichituk a kisinsiam Mosi in a a lutpih zoh louhna mun ah lutpih dingin ken chitna neilou hi na mai zen ing e chih a thei tham ding a. Himahleh a kalsuanna ding omsun chu maw, Toupa ah ginna ngak kawm a, a pai kei ngal leh ama ding chu a lampi a om kei a. Toupa ah ginna a ngak mai a ngai ahi. Hiai ka gen lai in unaute, Toupa ah ginna ngak kichi bangzah ta poimoh chi hi hiam chih gen beh uthuai ka sa. Peter hinkhua ngaihtuah lehang. Hiai mipa a hinkhua lohching gige het kei a. Ni khat a lawmte toh nga beng dingin a Galili dil ah a kuan ua. Zan khangin a len a deng ua, a dung a vai a fang ua. Huchiin a lohsam dimdem in a zing khovak tan toh dong ah nga khat leng a man kei uhi. Huchiin gim leh tawl taka zing khovak a lamet bei taka om lai un a Jesu a hong pai a, bang a chi a leh, Naute, nek ding banghiam na nei uh hiam? a dong a. Bangmah ka nei kei uh, heutupa, ka lohsam uhi, a chi a. Huchiin Jesu in a, longsik taklam ah na len uh va deng un, a chi a. Huchih lai in a, longsik taklam Toupa thupiakna mun tuh Peter leh a lawmte lohsapna mun ahi. A denna sa uh ahi. Mihing lam a et in a, a totna sa uh ahi a, a lohsapna sa uh ahi a. Himahleh thupetupa, a thupetupa Jesu Khrist ginna ziakin a kal a hon suan a. A long a hon sawn lut a, a kawng tan tum in a Toupa Jesu Khrist ginna in a hong kidiah a. Din tumna tan a a long a hong lut suk a. Huchiin len a hon sep chu khatvei len sep ah nga 153 a man ahi. Toupa Jesu Khrist ginna ziak a kalsuanna kichi ah Toupa'n lohchinna a koih e. Tua kia leng hilou in a Toupa'n a sik ngamna tantan uah amah muang mite a vualzawl ahi. Peter hinkhua mah en nawn lehang. Zan ah Galili dil tung ah a lawmte toh long a om lai un a, zan khangpi in zing phalvak ding kuan in Jesu Khrist tuh tui tung ah khe in a hong pai a. A gal a na muh mai un a sikha a sa ua, a lau mahmah mai ua. Huchih lai in a hon nai deuhdeuh a, Jesu ahi chih a theih tak un a Peter in, Toupa, kei leh pai thei dingin a thu hon pia in, a chi a. Jesu in bang gen hiam i chih leh, hong pai in chi'n a thu a pia a. Peter tui tungah pai dia kisak lai in a, mihing ngeina tan a tui tungah pai theih chih thil hithei hilou ahi. Mihing pianzia tui tungah pai thei ding a Toupa hon siam hilou ahi. Himahleh thupetupa a gintakna tungtawn in muanglah hetlou in long akipan in a kal a hon suan suk chu mihing hinapi in a tui tungah khe in a hong pai ahi. Unaute, Toupa Jesu Khrist ginna tungtawn in a mihing ngeina dan a hitheilou te ah leng kalsuan ngam peuhmah leng, i ginpa Jesu in a hon pi ding ahihdan a chiang hun tawk mahmah mai ahi. Kisinsiamna neilou David naupang, sepaih ding a leh chinlou i theihsa ahi. A melmapa Goliath a kum a kum a galdou mi ahi a, a let dan leng thupi mahmah mai ahi a. Amah lang a ding ding Israel sepaihte khat mah leng a ding ngam a omlouh lai un a, Toupa a ginna tungtawn in a hangsan takin Goliath maituah dingin kal a hon suan a, a masuan chu sepaihte Toupa muang in a ka hong kuan ahi. Kidouna vual tungtuanna namsau leh teipite ziak ahi kei a, himahleh vual tungtuanna Toupa om ahi chi'n, huai Toupa ginna ziakin kal a hon suan chu melmapa mai ah Toupa'n a zahlaksak kei a, a kalsuan ngamna tan a kidouna phual ah lohchinna a tang ahi. Tua tan kia leh hi kei. Meikhuk tan a kalsuan ngamte leng Toupa'n a sikna chiangchiang uh amau adin a pia hi ve aw. Sadrak, Mesak leh Abednego te hinkhua ngaihtuah di. Phaizang lianpi ah kumpipa lim a bawl ua, huai belou tengteng meikhuk ah paih ding a chi ua, himahleh amaute milem pathian mai ah kun nuamlou ahihman un a be kei ua, a dingtang ua. Huchiin mat in a om ua, a gak ua, belou ding maw, mei a paihtel ding maw, dot in a om ua. Amaute'n a gen uh tuh, milem pathian mai ah ka kun kei ding uh. Hiai meikhuk apan in a ka Pathian un a hon hunkhe thei chih ka thei ua. Hon hunkhe lou hileh leng ka be tuan kei ding uh. Toupa a ginna uh ling mawngmawng lou in a a nga uh ahi. Huchiin meikhuk ah paih in a hong om ua, hiai tangval mi thumte'n a Toupa a muanna un a meikhuk tan ah leng kalsuan lut ngam in Toupa dinpih ua. Amah dinpih ngamte Toupa'n meikhuk ah leng a dinpih. Unaute, Toupa muanna toh kalsuan kichi, Toupa thuchiam, na sikna chiangchiang ka hon pe ding chipa muang a kal na suan ngam nak leh Toupa'n nang hon ompih ding ahi. Joseph hinkhua ngaihtuah mah di. Egypt gam ah puang mang a om ding lai in a ute'n a puan a suahsak khit un a vuaktang in a om ta ding a, khut ah hen ding ua, vuaktang ah zum leh zahlakpi a, linpi a, mittui luang kawmpi a Egypt gam a kalsuan lut ngampa chu Toupa'n huai gam a pia a, vaihawmtu in a koih ahi. Huchih lai in unaute, ka gen behlap chu, Toupa'n na sikna chiangchiang ka hon pe di a chih lai in, Toupa thuchiam i ngahna dingin ginna toh kal i suan ngam a ngai ahi. Joshua leh Israelte'n leng Jordan gal ah Kanan gam, bawngnawi leh khuaizu luanna a tan theihna ding un, a sepsuah ding uh, a kalsuan ding un a kisam ahi. Kanan gam lut ding a hong kisak lai un a bang a chi a leh, Israelte a hong pai ua, huai hun in chu Jordan tui a lian mahmah mai a, a kuang dim in a let nuainuai in a tui a khang ahi. Huchih lai in a Toupa thupiak tuh siampute makaih in a, huai lui khang a lian mahmah pen na khe un sik unla, huchiin na gal kai di uh chih hi mawk ahi. Pathian bawmpu a siampute dinmun di ngaihtuah mah di. Jesu Khrist leh thupetu Pathian a ginna ngah ngam taktak loute adingin, tui lian mahmah, tui san, Jordan lui a khan laitak ah khe a huai sik lut suk ding, a si ding a kisawlna bang toh tehhuai dingin ka ngaihsun ahi. Himahleh amaute'n thupetupa a a ginna uh a nga ua, Toupa'n chi hi ven chi'n a, muanglah hetlou in Toupa bawmpu kawm in a khe in Jordan lui a hon sik uh chu, Jordan lui a hong kitan a, leihul Toupa'n a bawlsak a, huchiin a amau leh Israel mi tengteng chu a gal kai uh ahi. Unaute, Toupa'n gam chiam luah dingin a, na sikna chiangchiang kon pe di a chi a. Huchih lai in mihing mitmuh ah hithei vuallou tan a Toupa Jesu Khrist ginna toh kal i suan ngam a ngai ahi. I pal kai ding tuipi san a om ahi. Tua tan pal ding na kiman hia? Nang thahatna toh pal ding ahi kei a, himahleh nang tungah Pathian thilhihtheihna hong tung ding muanna toh kal na suan ngam hia? A nihna dingin Kanan gam a luah theihna ding un a, a kisam khat a om lai a, huai chu bang, kulhbang lianpite khetchip ding chih ahi. Jordan lui a hon kan khin ua, tua khit a na sep ding ua Toupa'n a piak nawn chu Jeriko kulh khetchip ding chih ahi. Himahleh Toupan hiai kulhbang a lak ding dan uh, hiai kulh leh a sunga tengte a zoh ding dan uh chu Toupan geldan a nei a. Mihing hihtheihna temsau leh teipite toh sual ding chih ahi kei a. Toupa thupiak chu pengkulte mut a, Toupa Pathian bawm puak a, huai kulhbang ni sagih sung velh ding chih ahi. Toupa thupiak a mang ua. Joshua leh a mite leh siampute'n a, Toupa chih bangbang in a, huai Jeriko kulh chu a hon vial ngei uh ahi. Ngaihtuah di. Jeriko kulh sunga teng mite leh sepaihte'n a en ding ua. Hiaite'n bang hong hih ahi ua chi'n a en di ua. A nuihsan di ua. A thilhih sawm uh lah a thei mahmah kei ua. A zing chiangin leng a va vel nawn zel ding ua. A tup a ngim theiloute'n chu mihai honte'n bang hong hih a mai zen ua chi'n a nuihsan di uh ahi. Ni sagih mawngmawng a hon velh chiang un chu mite'n a ettak leh sa nawnlou in a, a haibawl mahmah ding un i ngaihsun a. A ni sagih ni in a sagih vei a hon vial ua, huchiin sagih vei a hon velh khit un a bang hong chi hiam i chih leh, Pathian thilhihtheihna a hong tung a, kulhbang chu sek a khatvei mah leng khenlou in a, a vekin a hong chim a, huchiin a Toupan zohna a pia ahi. Himahleh hiai kulhbang a lak theihna ding un a, Toupa thupiak a zuih lai un a, a sep ding uh thil uthuai pen ahi diam? Galdou mite'n a hihdan uh zaw, temsaute man a, teipite tawi a, lumte tawi a, gal nawk ahi a. Himahleh hiai ah Toupan galdou ding a chih dan, pengkul mut a mi khua velh kichi pen thil zumhuaipi khat leng hi dingin a i ngaihsun ahi. Mite'n a haibawl ding ua, haibawl theih mah ahi uh. Pathian akipan a thu tung theiloute'n a, a thilhih pen uh kimawlna bangin a ngaihsun di ua, a nuihsan di ua, a haimuh di ua. Laisiangthou in a gen bangin a, cross thu zaw mangthang lelte adingin haina ahi. Himahleh hotdamtate adingin a, Pathian thilhihtheihna a kilatna ahi zaw a chih bangin a, mite'n haihuai sa mahleh uh, tua Pathian thupiak gingta a zui mite'n chu maw, vualzohna a tang uh ahi. Unaute, tuni a ka gen nop chu hiai. Toupa nung na zuihna, Toupan gamchiam na luah dingin a hon pe dingin amah a kiman mahmah ta a, huchih laiin a haihuai mite'n a saktan khop un a, Toupa nung zuihna haichilh khopin amah adingin na muanhuai diam? Toupan tuni'n a hon gen chu hiai. Na sikna chiangchiang ka hon pe di a chi a. Huchih laiin ei lam a kisam thil nih a om ahi. Khatna, ginna toh kal na suan ngam diam? Mihing ngaih a hihtheih vuallouh, palgal kai vuallouhte Toupa ah ginna ngak kawmin a kal na suanpih ngam diam? A nihna, mite'n haihuai a saktan toh dong ua, Toupa thu ahihmanin ginom tak leh muanglah hetlouin na zui ngap diam? Tua tan a kal na suan chiangin Toupan a vualzawlna nang leh na inkuante a hon pe ding ahi. Toupan a thu i gen i tan chiat a hon vualzawl hen.